Yo, hayi sana umnini nanko esiphoxa and asikwazi ungathethi ngayo ngoba kaloku okokoko kumele kugxekwa uOwami Kamacele. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Asifumaneke zizimanga ezithethwayo ngabantu bakwaMseleku uba engabantu abadala uMakhumalo ngomnini amasana. Kuthiwa masithethe ke nangoku ngomnini ngoba kaloku uOwami Kamacele besibhizi simgxeka. Umnini uthethe into ethusayo for umntana omncinci. Phofu ke ukwethetha lo nto umnini sisathukile sithuka into ethethwe nguMakhumalo. Kukho abantwana uMakhumalo ubhizi uthetha ngento ye-sounds ezenziwa nguMpumelelo. Khona ngelaa xesha uMpumelelo wayetrenda ngenxa yevideo eyayakhutshwa yakhe noQueen Loli. So ethetha ke uba ntonton baby wathi uMakhumalo laa voice uyayazi uba ngekaMpumelelo. Wade wamxelela uMpumelelo uba isounda njengotatakhe. Caba notatakhe inoba wenza ezaa sound zingolaa hlobo zifana nezikaMpumelelo. Phofu abantwana bakhona wade wathi uMayeni yeyi kaloku sana ezinye izinto ayizinto zothetha phambi kwabantwana. Into eyenzekayo ke umnini sibabona behleli etafuleni ku-season 7 episode 14. Uthi umnini abantu abangamantombazana bayafana nje neeteksi. Iteksi xa unemali uyayigibela. So nomntu oyintombazana ke ngoku xa unemali kutsho ukuthi ungamgibela. Khawufana ucinga umntu omncolo hlobo ozawuthetha into yoba xa unemali intombazana ungayigibela just like iteksi. Abantu bathi iyabonisa abantu abangamadoda abamngqongileyo which is utatakhe uMseleku oMpumelelo. Wade wathi uAbongwe yeyi phako wabo sana akukho topic engathethwa ngayo, yonke into iyathethwa nje noba sekukho abantwana. Bathi abantu umnini ke lanto inoba isuka kule nto kuthethwa nje nanjani ngezinto ezidibene nocantsi. Abantu abadala bayathetha izinto phambi kwabantwana. Phoxekile bethinani ngumnini. Kuthiwa ke umamakhe uMayeni makakhawulezise amlungise ngoba ingathi uyaphuma esporweni uzawufana nobrother wakhe uMpumelelo osele engutata wabantwana abathathu. Babe nibukeleni nani yena cinga ntoni ngalaa scene kaMakhumalo ethetha ngamanyundululu kaMpumelelo phambi kwabanye abantwana abancinci nangale nto ithethwe ngumnini. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.